Primeiru-Ministru orienta ona Ministériu Edukasaun atu konstrui rezidénsia ba profesór rekrutadu sira ne'ebé koloka ona ba munisípiu sira. Liuhusi diskursu iha serimónia inaugurasaun ba edifísiu Eskola Ensinu Báziku Filiál Konsin iha suku Bokolelo, Postu Administrativu Laulara, Munisípiu Aileu, sábadu ne'e, Ministra Edukasaun Dulce de Jesus hateten sei tau matan ba profesór sira ne'ebé foin rekrutadu no koloka ona ba munisípiu sira. Governante ne'e haktuir problema ne'ebé profesór sira hasoru mak falta rezidénsia. Maibé Ministra Edukasaun simu ona orientasaun husi Primeiru-Ministru atu konstrui rezidénsia ba profesór sira iha tinan ida-ne'e nia laran. Agora daudaun koloka ona 500 e tal profesores, mesmu ke ami enfrenta problema barak ho rezidénsia dos profesores, maibé hetan ona orientasaun husi Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, nune'e mós Servisu Primeiru-Ministru katak iha tinan ida-ne'e sei hahú harii sala, deskulpa, rezidénsia dos profesores i ita kontinua iha tinan hirak mai. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hakarak hato'o iha tempu ida-ne'e, i ami-nia servisu kontinua. Dulce mós husu ba profesór sira atu servisu ho profisionál, liuliu eduka timoroan sira ho di'ak, tanba sira mak futuru nasaun nian. Ami iha Ministériu Edukasaun, ami-nia parte, koko atu kontinua halo advokasia atu bele hetan nafatin apoiu ba fasilidade sira hotu atu nune'e prosesu aprendizajen bele la'o ho di'ak. Maibé, xave mak profesór sira, inspetór eskolár, koordenadór filiál, diretór ensinu, diretór eskola bázika sentrál, adjuntu, gabinete apoiu tékniku, inspetór eskolár, iha tan mentór sira, iha ekipa pedagójika. Entaun, ita iha estrutura ida maka husi nivel nasionál, hahú husi diretór jerál, diretór nasionál, ha'u hanoin la iha razaun ita atu dehan katak labarik Timor-Leste kontinua ho taxa literasia ho numerasia ida ne'ebé maka ki'ik. Durante mandatu nonu governu, Ministériu Edukasaun rekruta ona profesór foun no kontratadu sira hamutuk na'in 3000 resin, no koloka ona ba munisípiu sira foin mak na'in 500 liu. Agostinho da Costa, GMN.